Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, saya akan memberitahukan cara mengatasi batuk. Bahannya adalah jeruk nipis, air hangat, dan kecap asin. Mohon maaf, kecapnya saya sensor. Mengapa jeruk nipis? Jeruk nipis mengandung zat atsiri dan berbagai zat yang bisa melemaskan otot pada saluran pernapasan. Penambahan kecap pada jeruk untuk mengurangi rasa asam. Dan air hangat dapat mempercepat reaksi komponen aktif pada jeruk nipis sehingga aktivitas dalam menghambat pertumbuhan bakteri menjadi lebih meningkat. Caranya, kita potong jeruk nipis. Seperti ini. Satu jeruk nipis dapat digunakan sampai 4 kali pengobatan. Lalu kita peras jeruk nipis pada sendok. Seperti itu. Lalu tambahkan kecap asin. Dan hasilnya seperti ini. Jangan lupa teman-teman lakukan cara ini 3 kali sehari, pagi, siang, dan malam. Dan jangan lupa minum obat herbal ini dengan air hangat sehingga hasilnya maksimal. Selamat mencoba. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini untuk membangun channel ini lebih bermanfaat bagi teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.